Feramburur sarí guáñge more, sarí faram more, Feramburur guáñge more. Uggúa bála maincór fua dahá zar. Onorá bekkúne híbare izzot kodor goríba. Toi íba óilde onorá honnúa sinor, Molana Masud sáb zibá asé íba, añár cóñço bái. Molana Háfez Ahmodor fua, óliyo noliyo, moloir fua. Dini cíkka gorí zaiyóre, hábaiyóre dhoóñr goijjé, te dini cíkka. Toi endilla katelor nosol ókkol cóoronottu hái. Toi hétolla Feramburur modorosare sóolon, Feramburur maincóre sóolon. Toi mano yíane ela foribó, bekkúnottu mana foribó. Honó zommun tuwa foribó, óde óde farare cúndor gorí sola foribó. Toi Molana Masud sábor hotáre bekkúne fúniba, maniba. Toi ar híballa ducmoni ókkol nogoríba. Toi ukaça búlor fúañti íba táito. Toi íbayó kessú no kessú manúic bidec no gulileyó cóñçottú lóti dhoóñr ói decór murobbi ókkolor ukaça homitir hárkare becícca cóto cótore ain beain suké dekkí hane fúinni. Héndilla manúic tuáile óde óde gúri gari Molana Masud sáb. Toi íbaye gom hóraf sini, toi hétolla onorá híbar fúañti fúañti íbare saá foribó. Kiyólla búlore zettót mari féille íbar fúañti ducmon asé dé óde ódeyó ar bari bari ekkán target goríbo. Hétolla farar more hécom mamela no fán hoillar bazi ókkol. Zon zon foti onorá faijja maincór hók. Toi faijja manúic ze añárar guáñge more aijja ófara ófara nái. Sarí farar manúic. Mamela góthona iín hone gorédde hoillar bazi ókkol iín soó. Toi héndilla mamela ziyán búlor loi óiye, héndilla Molana Masud sábolla mamela yían no fán, fura faijja maincór daitto. Toi hoillar bazi ókkol héndilla matawala manúic, uggúa 10 zonore buzái fare dé manúic. Híin zodi farattú zargói dé óile bodmac ókkole bodmaci goríbolla bóli kéluna goríbo. Toi bodmac ókkole kéluna no fán, farar manúic ókkol bekkún onorá iín ek awasor more táiba. Kiyólla bodmac ókkole bodmaci gorí zodi bol faile, te aró bodmaci goríbo, gom hóraf no sinibo. Kiyólla tará nicá faní háiyore zindigi gorédde hétolla. Toi faijja manúic, toi Molana Masud sábore cúndor gorí onorá úñciyare solto hoiba, kiyólla hórafottú basi sola foribó. Toi onorá de buzór, toi aññí héen hoiyúm. Bulingga hoóde íba añárar gorib gondálla aiccíl dé, añárar muijjar gorib gondálla aiccíl dé. Eçé zudi zenar boin tuáñra buzí no faro dé. Gorib gondár baf aiccíl dé ri Bulingga. Noóile bilor mazé endilla dol ói endilla ói no zaito goi. Bulingga hóram moicóti buli, Bulingga Feramburur mazé honó maiyafuaindóre zena goijjé hoiyé no fúni. Bulingga honó maincóre gorib goijjé, gorib gondáttu thiañ loiyé hoiyé no fúni. Añárattú ekzon Bulingga hoto bosór ói ham gorédde. Honódin añára Bulingga folonare ettú thiañ loiyé, folonare zulum goijjé, folonare endilla goijjé, añára honódin no fúni. Añárattú e 42 bosór ói Mokka Córifor mazé. Añára edde Bulingga tar gura gura, añára no dekí udda añí Bulinggar asolot. Decót táite. Hítar nam fúnidde, hítar sára duniyaittú fúnidde, Feramburur Bulingga. Kotha bulu, bout bosór hókumot goijjé, dhoóñr manúic giri goijjé. Mamela ókkolor mazé bout kiyóre gail diyé dé asé, át lagaiyé dé asé, onora bekkúne ekká Allar waste maf gorí diba né? Kotha gorí hona ibar ekká maf gorí diyo na. Manúic tare beci zulmon kotol goijjé. Endilla mout, endilla gorí zulumor sáñte kotol. Allah ar honi koró no goró. Te duk tor diya diya ar manúic tare maijjé. Te onora bekkúne acá goró mor bái ore maf gorí diba, incállah maf gorí diba, zano na? Yar bade onora hono dunya dai, hono maincór tiya foicá faile, ar gura Dil Muhammod asé, Baina Kolimullah asé. Tará duni zon dol óile onora tiya foicá faiba. Ar bái Mahi Salam asé duwa. Toi tará tini zon loi dol óile onora tiya zedún for sedún di félaibo, 10 tiya no homaibo. Onora bekkúne buzí faijjó de no ni? Toi onora Feran, yián hone goijjé, Feramburur Bulingga bála in goijjé de. Yián hone goijjé, Feramburur Bulingga bála in goijjé. Eçé zudi zenar boin tuáñra ehón mangóilla de beci dhoóñr golot no goró. Kintu gurufe gurufe fúnibo, mocorar guruf ókkol, fúnodde guruf ókkol, aim no goijjó bade ókkol. Beci ohomainna ham goijjé yían. Mui honódin gurufot no mato. Eçé bordac gorí no farom.